Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliak laliak di Baok Galak. Oke, untuk kali ko, awak baduo jo Pian ko, mohon maaf untuk sadonyo, mungkin yang alah menunggu-nunggu video episode terbaru dari Pian jo Mak Ibet, mungkin agak saketek. Yo, mungkin agak saketek tasandek gini yo. Karena untuk video Pian dan Mak Ibet baru ampek episode, yo, bakal berlanjut untuk sampai-sampai 1000, 2000 episode deh ko. Oke, kini hari ko mungkin untuk dunsanak sadonyo yang menonton channel kami di Baok Galak, mudah-mudahan kawan-kawan sadonyo, dunsanak sadonyo, alah mensubscribe, alah ma-like, alah mengkomen video-video. Share ke teman-teman kalian. Ah, batua bana, yo. Yang pastinyo untuk malam hari ko, awak bincang-bincang saketek ko jo Pian, yo. Mak Ibet ma, Pian? Di WC, kepo. Ya. WC tacirik, ya. Makan lah Mak Ibet tadi. Ah, sambal. Sambal lado. Sambal lado, ya. Campur jo patai. Iya. Oke, awak tanyo saketek ko untuak Pian gini ko lah. Pian, kesibukan Pian gini ko, Pian? Itulah, kok karajo juo. Ah, karajo itu. Bengkel oto tu. Bengkel oto ini ya? Pak, itu makonyo payah awak cari YouTube gitu. Oh. Jadi bengkel oto. Realitas sajo, kalau Alah. Misalkan di YouTube ko bilo lo deh kan. Alah lamo karajo bengkel tu, Pian? Saminggu lah. Saminggu. Bara gaji lai, gadang gaji nah? Lai, agak limo anam dapek nah. Dapek. Dapek limo anam. Berarti labiah gadang lah karajo di bengkel 5-6 juta daripado buek YouTube. Lah YouTube pun dapek apo lai, pun dapek. Nah, itu, awak realitas sajo. Realitas. Realitas tu realitas. Nyo bahasa Inggris tapi tak bisa, ya, Pian, ya. Oke, dunsanak sadonyo yang mungkin alah menonton video-video kami, dunsanak sadonyo jangan lupa untuk subscribe, like, komen, yo, dan juga share video-video kami.